Namaste, Shumai, Rajesh Dewch, Atro Yoga Dewch, and a video ama, Badunin Edric R, Astimie, Plagi Amline, Ne, and Sesnek, forward bending postures. A Pethai Puisikav, E Govio, Urt Plagi Amline, in Focusuk R Gamalai Riglin, Die, Aduk Asgun Kevin, an hier, ak an sikerhai, nad ois kawaskiad, an Vedic, an guduv, mein Gevin, Hevid, dois dim Kevin Krum, Ardal Turesig, tree, Peduk achloir pendlinie, Pedwerid, Mahin wir argaver Bob amarver, Pandakin Plagi Amline. Well, now my Kamalai Riglin more puisig. Well, achos bod Kamalai Riglin an Erhani ein Korf mewn Hanner, felly Hanner uwch, a Hanner is. Mar slide nesaf an gwneud ein clir. So, gyda llaw, dyma yn y llun yma, dyma'r Kamalai'r llun, neu hip joint yma. Yn y llun yma, gyda dynion a gyda merched, da chi'n gallu gweld pwynt hanner, neu Kamalai'r llun, a hanner uwch a hanner is, gyda merched a gyda dynion. Iawn. So, un peth arall, yn y llun yma, da chi'n gallu gweld yma, dyma Kamalai'r llun, a hefyd mae'r holl asgwn Kevin yn uwch na Kamalai'r llun. So mae holl asgwn Kevin yn yr hanner uwch y corff. So felly, pan ydych chi'n plygu ein corff, mae'r holl asgwn Kevin yn plygu fel un uned. So, gad I fi esbonio'r ymarfer nawr. Dychmygwch daw'r braic yw'r corff, penlun yw Kamalai'r glin, a dwylo yw'r pen, a dyma asgwn Kevin. So, ffocyswch ar Kamalai'r glin, a wedyn dechrau plygu. So, plygwch corff ymlaen, a pan ydych chi wedi gorffen, ryddhau'r pen. Nawr, byddwn ni'n dod yn ôl mewn dau anadl. So, anadlu mewn, symud y pen, fel bod pen wedi I yluno ar asgwn Kevin, a anadlu mas, rhowch pwys ar y sodle, a codi'r corff, a codi asgwn Kevin. A mae asgwn Kevin yn symud fel un uned. Iawn? So felly, yn y fideo nesaf, dyn ni'n gallu gweld ar un peth. So, ffocyswch ar Kamalai'r llun, a plygwch eich corff, a wedyn ryddhau'r pen, a nawr dod yn ôl, anadlu mewn, a anadlu mas. Wel, cofiwch, mae'n wir ar gyfer bob ymarfer pan ydych chi'n plygu ymlaen o'r ystym sefyll neu eistedd. Wel, na ni, diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo. Bob hwyl, namaste.